สวัสดีครับ สวัสดีครับ Awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ te le le, ha lehˬ chehˇ sha chehˇ leh naˍ le, awˬ sha chehˇ sha chehˇ leh, yaꞈ nyi g'a laˬ puiˉ jaˇ mehˍ le, yaꞈ nyi g'a laˬ puiˉ jaˇ mehˍ teˇ hpaˍ-oˬ. บ้านเขาลูกช้าง tehꞈ k'oˆ ve le. อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดระนอง ceuˇ caˬ le เขาลูกช้าง tehꞈ k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e hpaˆ 16 le, hpaˆ 16 suhˍ hpaˇ hkiˇ caꞈ awˬ hk'aw le ceuˇ caˬ ve yoˬ le. Yaˇ chaw le, hpaˆ 16, hpaˆ 16, 13 chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw hpaˆ 16 ve le, yaˇ chaw yaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Bon lawˬ kuiˬ g'a cawˬ law mehˍ le, yaˇ chaw yaˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi yawˇ hui บ้านคาลา บ้านคาลา ตอนนี้เราพอจะรู้แล้วว่าหลังจากเนี้ย จะเป็นแบบ